Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji share kuribole mon thaka etu hoile toh Naga manu ke shock kuri dia laga, bishi manu ke bi etu shock kuri dia laga, moi etu ekta kobole mon hoi kena ahi ase. Etu tu ki ase hoile toh last moikhan Lok Sabha election laga result, etu Nagaland laga sa time te bishi manu ke bi etu shock kurishe. Etu para moi etu ki nimite ase, etu laga olop etu share kuribole, aru etu loi kena etu Naga political issue laga olop compare kuri sabole mon hoi kena ahi ase. Aru moi ja kali ekta etu hudi kena thaka nishina, Naga People's Convention, NPC, etu tu ketia shuru kurishe? Etu laga toh, etu question kurishe. Etu laga toh hoile toh 1957 te taikhan shuru kurishe. Moi etia screen te detail etu dekhai dibo. Moikhan ajikali Naga laga situation sai kena aha time te bishi manu bi etu suku khuli kena thaka laga moikhan etu para dikhibo parishe. Kile mane Nagaland te 60 MLAs taikhan aram para opposition less government eneka thakishe. Hoile bi kineka ekta MLA bi nathaka laga party, tai etu jitibo parishe. This is very big question. Ekdom asurit lage laga ekta ase. Kon para jitai dishe? Ki nimite ase? Moikhan etu ebar sabo. Moi etu laga sai kena aha time te Naga manu bi etia suku khulia shuru hoi ase. Moi tate janibo parishe. Age te koi nishina 60 MLAs aram para taikhan government cholai kena thakishe. Ekta bhabibole napare laga ekta ase. Etu ebar saishe hoile, etu bar laga last election toh hoile, moikhan etu toh manu ke personal etu sa laga etu nahoi. Last election laga moikhan etu sai kena aha time te party laga hisab nahoi kena etu ideology, party laga ideology khan, party laga action khan, etu khan sai kena aha time te bishi manu bi Naga manu mon napunche laga thaka para eneka laga thaki jaise. Aru bishi manu bi etu NDPP, etu tu BJP nahoi hoi kena koi. Yes, etu tu hosa ase. Hoile bi moikhan etu thik study kuri kena aha time te BJP aru NDPP etu tu same coin ekta he ase. Olop etu left aru right te olop alag thaka etu he ase. Ekta coin te thaka laga ekta ase. Etu para public manu etu jania nishina, jani loa para eneka laga asurit laga result etu pa laga ekta ase. Moi ekta political group bi against kuri kena koa laga nahoi. Hoile bi hosa tu ki ase? Etu tu moi koa laga ekta he ase. Kineka jitishe? Kile jitishe? 60 MLAs thakishe. Sob jaga te bi NDPP, BJP thakishe. Hoile kon vote dishe? Kon vote dia para etu jitishe? NDPP, BJP. Etu khan dia para tai 50,000 opor vote pai kena jitibo parishe. Naga manu etu saishe koile ekdom asurit laga, again and again moi etu koi ase. Bhabibole napare laga ekta ase. Manu laga power, manu laga takot, etu tu ekdom powerful ase. Ki ki kurile bi public laga power, public laga takot, etu loi kena jabo lage. Majority manu laga kote ase, etu he loi kena jabo lage laga ekta moikhan etu para paise. Moikhan etu para laga last election laga sai kena aha time te moikhan bishi janibo parise. Naga manu laga suku khuli dia laga moikhan etu bi paise. Aro Naga manu hosa tu ki ase, etu jani kena uthia laga. Aro Naga manu tu hosa tu ki ase, etia jani ja laga moikhan etu dikhibo parise. Naga manu etia future nimite study kura shuru hua laga moikhan etu bi dikhibo parise. Aro moi yate ekta kobole mon thaka, etu bar laga last election laga toh kon kon etu jaile bi jitibo pare laga ekta ase. Kile mane manu toh hoile toh party nasai, personality nasai, khali manu laga past action aro parties laga ideology etu he sai kene manu dia laga etu ekta ase. Judi etu tai khan laga alliance laga ideology bhal thakise hoile, kon bi etu taike contest kuribole napare laga ekta ase. Hoile bi moikhan etu sai kena aha time te tai khan laga ideology toh Naga manu ke namile howa para eneka hoise naki, moi eneka ekta bhabise. Moi etu ekta Doctor Chumben Murry, tai toh bhal manu hobo, moi etu tai kotha koa time te etu tai ke dikhibo parise. Hoile bi tai wrong party aro wrong timing te aha laga ekta ase naki, moi eneka bhabise. Mister Supongmeren tai jitia toh hoile public manu he jitai dia laga ekta ase. Tai laga power, party laga favor, etu bi nahoi. Hoile bi manu he future nimite Naga manu, etu nimite Naga manu bhabi kene dia laga he ase. Bishi NDPP, bishi BJP, alag party alag alag khan di kene tai jitia laga ekta ase. Etu para moi ekta kobole mon thaka toh hoile, tai nijor bhal nimite etu ketia bi etu toh nokobo lage naki, moi etu bhabi ase. Hoile bi hodai public manu ki lobo lagi ase, public laga manu laga kotha mani kene jabo lage laga ekta ase. We cannot change the God's plan. Moikhan Isor laga program toh moikhan ketia bi change kuribole naparibo. Tai laga nijor laga bacha Jesus, tai laga life bi bachabole napare laga ekta ase. Kile mane tai la Isor laga plans toh tai age para thaki jaise. Etu nishina moikhan etia Nagaland laga last election etu sai kena aha time te ekdum God's laga plan ekta ase hoina moi etu bhabise. Aru moikhan etia etu laga loi kene Naga political situation, Naga political issue moikhan etu ebar compare kuri sabo. Etia Naga manu soku khuli kene uthia nishina, Naga manu hosa toh ki ase, aru Naga manu laga future toh kinaka hobole ase, etu jani kene shuru hoi ase. Etu nishina Naga political issue etu bi moikhan etu nishina last time election dia nishina ete thaki kene ase. Bishi Naga manu, public manu khan bi etu hosa toh ki ase, etia jani kene uthia moikhan etu dikhi paise. Etia moikhan sabi hosa laga toh kote thakise. Bishi manu bi najani kene question kura etu bi ase. Hosa laga etu khan toh murise, eneka bi thake. Paralyze hoi kena thaka, hoile bi completely dead, etu toh nahoa laga moikhan etu bi dikhibo parise. Moikhan hosa kobo, NSC FGN. Etu toh Naga manu para mandate, Naga manu para etu shuru kuri dia laga ase. Moikhan ajikali hosa toh ki ase etu koi kene ahibo lagia laga ekta hoi jaise. Kiman deri moikhan hosa toh ki ase etu lokai na thakibo? Etu para moi hodai etu Naga leaders khan ke challenge kuri kene ahi thake. Naga manu shuru kuri kene aha toh kote para shuru kurise? Ki lobole shuru kurise? Naga manu etu thik bhabibo lage. Aru hosa toh kote stand thakise? Kon toh ase? Moikhan etia bisari kena jabo lagi jaise. Etia moikhan last election laga sabi. Ki hobole ase Naga manu laga future nimite? Ki nimite he taikhan Naga manu iman change kuri dise? Etu nishina ase. Moikhan etia enaka thakise hoile Naga laga future tu ki hobole ase? Etia last election te dikhi loa nishina. Etia Naga political issue bi yate thaki ase. Ki hobole ase enaka jaise hoile? Moikhan mon change nakurile future te ki hobole ase? Ebar etu thik sabi. Moikhan last election laga sa time te poisa bi nalage. MLA minister bi nalage. Don manu hobi etu bi nalage. Hoilebi khali manu laga mon. Etu he loi kena jitia laga ekta ase. Etu nishina Naga manu, Naga political issue phale, poisa hobi, don manu hobi, power hobi, weapons hobi, etu khan bi nalage hoi kena, hosa etu he lage hoi kena ahise hoile, kile najitibo? Kile Naga manu laga goal etu napunchibo? Moikhan etu para punche nishina. Etu para Naga manu ebar etu thik bhabi sabi. Naga manu laga political stand tu kote thakibo lage? Hoile Naga manu poila kote para suru kurise, tate ahi kene moikhan suru kuribo lage laga. Etia etu laga time te ase. Etia laga present situation sai kena aha time te Naga manu laga mindset etu bahar te bishi thaki kena ase. Moikhan etu bishi dikhibo parise. Hoile bi etia moikhan last time laga Lok Sabha election etu sai kena aha time te Naga manu bi ekta etu suku khuli gya ase naki? Moi etu bhabi kena ekdum khushi pa laga ekta etu dikhibo parise. Naga political issue laga moikhan etu bi sabi. Poila toh ekbar ekdum sob manu bi monjur hoi kena ahise. Moikhan laga grandfathers khan, moikhan laga baba khan. Hoile bi etia present political laga, etia present laga situation sai kena aha time te, kunbi Naga manu laga younger generations khan, tai khan laga, moikhan laga grandfathers khan laga dup na dikhe, dup na jane. Aru kunbi etu laga mon di kena nakoi. Etu ra taikhan mon na dia laga. Kuntu hosa ase, kinaka kuri kena ahise, etu najania laga ekta thakise. Etu ra moi bia manu ase hoile bi, moi para tak etu Naga manu kinaka dup pai kena ahise. Aru taikhan ki nimite dup pai kena ahise. Ki nimite taikhan sacrifice kurise. Kote thaki kena taikhan life etu sacrifice kurise. Moi etu koi kena jai thake. Etu para younger generations khan, apuni laga grandfather, apuni laga baba laga dup ekbar sabi. Moi laga past videos, purana videos khan moi etu bishi koi kena ase. Kiman bi dup pai kena ahise. Naga manu moikhan laga grandfathers khan iman torture kuri kena taikhan murise. Kun bi nabikha laga, world te nabikha laga, Naga manu bikhai kena ahise. Hoile bi taikhan laga sacrifice moikhan etia pahuri hobo koile toh, moikhan ekdum etu dangor galti ekta curse pabo naki? Moi enaka bhabi thake. Kila mane poila laga situation time te media nai, telephone nai, news reporters etu khan eku nai. Moikhan ajikali ekjon enaka morai dise hoile, state pura etu moikhan etu protest kure. Hoile bi Naga manu poila kiman manu murise? Thousands, thousands Naga manu muri kena ahise. Hoile kun bi taikhan laga procession etu najai. Hoile bi etia moikhan taikhan laga revenge etu loi dibole toh taikhan laga piche te khara kura etu he taikhan laga revenge etu lobo paribo. Etu para Naga younger generations khan, moi again and again apuni khan logote request kuri ase. Apuni laga baba laga, apuni laga grandfather laga dukh ebar etu bhabi sabi. Joint khan pura kati kene philai dia laga. Aro jinda etu dabai dia laga. Jup te muria laga. Kinaka hoile bikhai, kinaka hoile dukh pai, enaka hoi kena muria laga. Kobole bi napare laga. Moikhan etu dikhibo parise. Etu target kuri kena morai dia laga. Gulai kati dia laga. Maiki khan kiman rape kurise. Aro bacha bukhia manu khan ke force time nahoa age para pek daba kena olai kena duita he morai dia laga. Etu khan bi sob thakise Naga laga history. Ghor khan pura julai dia laga. Tin bar, char bar etu kunba jaga te etu julai dia laga. Sal sal jungle te thakia laga. Khabole nathaka nimite muria laga. Aro etu epidemic disease, etu khan olai kena muria laga. Etu khan bi sob etu Naga political issue nimite muria laga ase. Moikhan etu khan ke bi count kuribo lage. Etu para Naga manu khan, younger generations khan, apuni khan Naga manu laga dukh etu janibole mon hoile, jai kena etu bura khan logo hudile bishi bhal hobo. Tai khan soku para dikhi kena ahise. Tai khan logo te hudise hoile, tai khan ji hoile bi hosa tu ki ase etu kobo. Tate he apuni etu janibo pare laga ekta ase. Bishi manu bi moi koi kena aha time te ki ki koi kena ahi thake. Moi jawab dibole mon nai. Hoile bi kunba jaga te dibo lagia laga aha para moi di kena ahise. Bishi manu bi moi ke biya pabo pare. Hoile bi Naga manu khan ebar etu thik bhabi sabi. Nijor laga history tu nakoile. Aro moi nijor laga history etu koa, etu tu galti nahoi na ki, moi enaka bhabi ase. Moi ekta viewers khan logote request kuribole mon thaka. Apuni khan time paise hoile, moi laga videos etu khan bi sai sabi. Moikhan apuni khan sai dise hoile, moi tate earnings etu ahibo. Aro ahise hoile moikhan kote manu dukh pai ase, tate choto moto hoile bi moikhan etu modot kuri kena ahibo hoi kena moi etu ekta last te etu koi ase. Question kuri kena aha thaka nishina. Etu kon para enaka laga ekta koise. Etu akas girile bi, khun nodi nishina jaile bi, moi ketia bi Naga manu laga independence etu nadibo. Etu laga words etu kon koise? Kunba manu etu jani kile koi dile bishi bhal hobo. Moi etu question hudi kena thaka, etu khan toh moi sob jani kena thaka laga, etu he moi hudi ase. Hoile bi Naga manu kiman manu jani ase? Moi etu he koi kena question kuri kena ja laga ekta he ase. Aru moikhan toh yate, aji toh yate para charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.